Thluachuah nan dihlak cung um ko seh. Nan i lawm ma? Ni caan nan i lawm. Cun kan pawngkam vialte kha Christmas lawmhnak thluachuah na cungah um ko seh, na chungkhar cungah um ko seh, hun i ti cio tuah hna usih. Nan duh le diar pah ko, nan duh le kal pah ko. A ti lomi um lo ding mu, kan zoh ko hna hi. Ha, nan zaten nan pawngkam cu nan tit zang hna ma Bawipa. Okay, tha tuk. Ni lawm taktak si a sunglawi taktak. Te cheukhat tampi phan kho lo lio ah kan nih kan phan kho kan i lawm taktak. Zeilo kha media lei zong kha chikkhat ten vai te kha hun kan nuai lo atu hen ah hi kan Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih kha khoi kan chuah kha Bethlehem atu hi Bethlehem kha Christmas an tuah kho lo mu a ruang cu a si ral um ruang a si kan nih Bawipa nih a kan dawt tuk Covid zong a um lo ral zong um lo bantuk tein Bawipa kan thangṭhat khawhmi hi a sunglawi tuk. Thaizing kong ah i porhlaw hlah ti si hmaikum kong kan chim kho lo sihmanhsehlaw hmaikum zong ah hi nakin nuam deuh Bawipa nih kan phanter hram ko seh. Si kan i lawm taktak. Kei hi ka biahal pang tuk rak ka ngaithiam u. Ka chambaunak si ve. Hlawn hlawn va ngeih ka khan kan pa hi keimah ka phanh hlan ah phan i mu shopping kal tawn. Shopping kal hi a fel tuk. Ka kal bal lo. Zeiman hmanh ka thei lo. Mah cun a hun kan kal tak i hlawn hlawn zong nih hin a ka chan. Hlawn hlawn nih va kan ngeih tak i keimah tuah hau ve cang. Ui kha cu Woolworth ah ka kal i cite bak ka kawl. Cite bak ka kawl i ka hmu ti lo. Phone bak in ka fale pakhat hnu pakhat ka chawnh hna i a hnu ah biu nih tlaih. Biu tu bak hi cite dakaw ka kawl ka hmuh lo cu khuado um ka fa ka ti. A thinung tuk. Ka nu cite umnak cu na thei lo. Cathiam lo bang a cung i ca kha rel law kawl a ka ti. Atu cu ka theih tuk cang. Cun atu khi cu zei ka duh paoh khin ca te khi ka rel i ka kal thiam cang. Makha se ui kha cu pe ka chuang ka la pe. Ui zat a phit ah dah a hmin lai ti kha ka hngal hoi lo. Makha ka kang ka uh ter lai zong ka ṭih, a hmin lai lo zong ka ṭih, a biu ṭheo cu ka hei chawnh. A biu tu hi ka la pe ka chuang cu ui zat a phit ah dah mei ka hmih lai ka hun ti bak ka nu hun ka ti bak in ek atu cu ka theih cang ka theih cang nan te khan kan sanga bus an i cit pah ka phuan dih e vai ka theih lo mi he te si zong ah keimah biahal a pang hrim mi ka si ka ngaithiam ra mu maw. Malaysia le India nan um lio ah khan zeitik ni te dah nan i lawmh bik? Christmas si ma? Ha? UN card nan hmuh ni ma nan i lawmh bik? Visa nan hmuh ni? Ha? Vai kha kei hi kan ma zei kan ti lai. Hei ruat hmanh u, Malaysia le India um lio ah khan UN card hmuh kha zei dah kan ruah? Kan i lawm tuk ka lo ma? Kan i lawm tuk. Cun tah visa kan muh khan kan i lawm chinchin. Nai ah mu amin ka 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 chim ka chim lai lo, ka hal manh lo e. Ka tupa pakhat nih ti cu Bawipa UN UN card ka hmuhter ko. Ka ti ve makhan Bible ca tu bak in ka rel lai. UN card ka hmuhter ka Bawipa ka ti te. Makhan Bible ca cu Genesis bak in ka thawk ti cu. Ka thawk i ka rel thluahmah ti Revelation ka hun phan te. Vi makhan UN card cu ka hmuh tak ti cu. Makhan visa tu cu rak te ka hmuh tak te. Ka hun hmu bak khan Bible ca rel ti ma? Rel ti hlah. Rel ti lo te. Amah nih a ka chim mu. Mah khan Australia ra ding an si. Australia bak an i thawh i an thil an ri bak he an thil zong zuar dih cang mu. Mah bak khan UN zei lo cun kan kal i pawng thlai si lo ma. Mah kha mah khan kan kal ti. Mah bak ah cun nihin cu nan nih nan kal kho rih lai lo, va kir ṭhan ua kan ti te. Kan ngaihchia tuk kan thil zong kan zuar dih cang te. Inn ka phan i Bawipa rak ka ngaithiam ka ti i Bible ca ka rel ṭhan ti. Maw mah tluk khan chim duhmi cu UN khat hmuh le visa hmuh kha Pathian sin ah thla kan hei cam ning kan hei hmuh ni kan i lawmh ning salama zei ruangah zei ruangah kan sining kan status aa thleng cang lai. Sakaloma ram ṭhat lonak kan phan lai ram chiatnak in ram ṭhatnak kan phan cang lai. Australia na phan ah tah zeidah naa lawmh bik? Zeidah naa lawmh? Australia cu um ti lo ti. Sinain tein zeidah si citizen kan hmu ah kan i lawm tuk salama. Pathian dawtnak thawng in citizen ka hmu cang ti Facebook ah kan i post ko hna salama. Zei ruangah? Hiti zoh cun kan i khat ko si WC member hna citizen nan si le si lo le an kan in theih ṭung hna lo. Nain tein sinak te aa dang cu sining te aa dang cu hika na um cun na thei lai lo. Malaysia va kal hmanh travel document kal bak cu a har tuk ning hi an kan check tuk ning hi khuaruah har bak hi si. Khi vanlawng a chuah lai bak ah khin kal u an kan ti. Anmah rian ṭuanmi bak nih khan an kan tlikpi i a cheih bak in kan i cheih i vanlawng a chung kan lut ve a zuang ve mah tluk bak cun an kan nek. Dan ten citizen kan hun si Australia citizen passport te kan hum cu aya salam an kan pek lo lawng sang cu tluk cun kan i dang mu. Ca cu ni ni caan ah hin nan i lawm kan i lawm cio. Tuzing TV ka hun phun i Adelaide ah ka kharuah khi an har. Nan hmu hna ma? TV zoh mi nan hmu ko hna le. A phunphun tar he no he ngakmu he a thau he a der he a phunphun bak in lam an zawh. Angki hring ni hruk, angki sen ni hruk, a rang ni hruk, hlan sa tingtang an tum. Ah, zoh cawk lo bak khin si. Khrih chuah an lawm. Zei ruangah? Zei ruangah dah kan i lawm? Kan sining vialte thlengtu dingah khamtu bawi a chuak. Amen. Kan status vialte thlengtu dingah khamtu bawi a chuak. Cucaah cun vawlei an i lawm tuk. Nihin caan ah hin nihin hi a sen te le hring te hun hruk ka duh ngan ten. Oh ka ka puan zong cu hun kal tak hoi i. A hring timi hi zungzal nunnak si. Zungzal nunnak si. A sen timi hi zeidah si? Jesuh thisen si. A rang cu zeidah si? Jesuh thisen a kan khamhnak in kan thiang dih tinak si. Amen. Cucaah cun ni lawm kan i lawm dih. Cucaah cun na pawngkam kha Pathian nih aan dawt tuk i Adam fapa sinak in amah fapa si dingah thlen dingah a fapa Jesuh rak thla timi te kha hun i ti ta tuah u. Adam fa sinak in Pathian fa si dingah a fapa Jesuh rak thlah timi kha. Keimah lawng nih cu ka chim lai lo, nan chim lengmang ve lai. Si. Kanmah tein kan i thlen khawh lomi UN khat kan hun hmuh kan hei i lawmh ning visa kan hei hmuh kan hei i lawmh ning UN khat a hmumi paoh kha visa an hmu lo refugee sokmi paoh zong kha an hmu lo dang ah kan peh ṭhan te lai i ni ni caan ah thawngṭha nan nih hei hrawm ding ah ka hun i thimmi cu Luka thawngṭha dal khatnak a hme 26 in 38 tiang kha a si lai i a biapi bik cun 34 khan 38 tiang kha ka chim lai. Sihmanhsehlaw a hmailei zong hi a biapi lo si lo, a biapi tuk caan chung tu ah khan kan hun i zawh lai lo ca khan ka hun ti duhnak si. Luka thawngṭha ka hun i thim. Hlan zongah ka chim bal cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih khamhtu a chuahnak kong hi khoika le khoika dah ṭial? Mark, Mark, Marka le Johan ah hin aa ṭial lo. Salomai, Mathai le Luka chung lawng aa ṭial. Mu. I Hika Luka Luke timi hi hodah si kan ti si medical doctor si. Doctor bak si. Mah di cun zeidah si fawn kan ti cun ti vei ah research tuahtu mu paintaking researcher an ti. Ti ti ciah ciah tein research a tuahmi a hmaanmi bak kha research tuahmi pa a si. Luke hi mu a si sawh si lo. A caan caan ah pastor hmanh hi ti kan chimmi he kan i palh pah tawn mu. Annih pawl cu ruahnak zong si lo cu. Si lo mei? Ani cu medical pawl cu a ṭih ciah bak in a hlatmi kha a si. Mah tikah hin Jesuh a nu Mary hrimhrim zong hi amah nih interview bak a tuahmi si. Timi te kha nan sinah khan tlawmpal tein chim ka hun duhmi a si. I ka hin Jesuh hrinnak kong timi te kha a si i Elizabeth pumlawng lo a um thlaruk ah khan ti mu Elizabeth Elizabeth cu hodah si? Elizabeth cu tipil petu Johan a nu si mu. Nai hrawng kha Bible study an ka pek ter i a ka lem pah i ka hun chim pah lai i i makha a si i thlaruk a si mu. Thlaruk a si ah khan Pathian nih khan vancungmi Gabriel kha Galilee ram khua te Nazareth timi ah khan a thlah mu. Vancungmi kha khoika dah a thlah? Nazareth khua khan a thlah. David siangpahrang David siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chim lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Caan caan ah cun nan bia sau tuk nan timi hi mah hi ka rel hin ka khuaruah har ka har ve. Kan bia sau hi kan rak mawh lo ta Bible ca zong pa bia sau ve hi ka ti. Vancung khua Pathian nih vancungmi Gabriel kha Mary sinah thlah hei ti awk si ko cu. Si ko lo ma? A ti lo. Zeiti? Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph he aa ṭhi um kan i ṭhi zeite an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha tiah a bia ai sau ning. A donghnak ah zeite a min ah Mary si le a ti mu. I vancungmi kha a sinah cun a ra i Mary sinah cun a ra mu. Mary sinah a ra. Ka dawtmi hna, thawngṭha Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong kan chim lai, kan zapi tein kan ngai hna lai. A hlan ah cun Pathian bia an chim hin a ṭhut te hna hmanh an ṭhu lo, an diar bak. Mah cun ṭhut khan maw duh paoh holh si lai lo maw? Ṭha tein kan ngai hna lai i Pathian bia kan ngai hna lai. I vancungmi kha a sinah cun a ra i Vancungmi nih cun Mary kha zeiti na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in aan pek a ti. Thluachuahnak tampi in aan pek tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. A khuaruah a har tuk. Vancungmi nih cun a hun thawh ṭhan i, Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nangmah cu tuan deuh kha zeiti thluachuah tampi an pek. A pahnihnak cu zeiti nangmah cu vel an ngeih a ti. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu mi lian mi ngan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo tiah a ti. Cucu vanmi nih khan Gabriel nih khan Mary kha a ti. Mary kha a khuaruahhar tuk. Mary hi kum zeizat si lai tiah nan ruah? Mary hi mino te si. I Mary le Joseph hi tlawmpal hun chim ka hun duhmi cu zei si kan ti a si ahcun Khoika dah an um kan ti si ahcun ti annih hi vei ah Nazareth ti Galilee peng Nazareth khua a ummi an si. Nazareth khua an um maw? Nazareth khua an um. Mah kha Nazareth khua khan tuna kha a thlah kan ti kha mu. I cun a chuahnak kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak cu Bethlehem ah a si. Atu ka zawn khi te khi ralkap pawl zong an um ko khi mu. Mah kha si kan chim cang bantuk khan takawng sin kauh ding ah khan te milu rel ding ah khan a rak kalmi an si. Timi kha chim ka hun duh i a karlak te ah khan I hi nau ngei an kal ah hin 30 hours bak hi te kal an ken kal salai ti si. Galilee kan phan ah hin zei kan ti lai a lin tuk a lin tuk i ṭum bak hi ka duh lo a lin tuk ṭih tuk sinain ti ka lung ah vuk a chuakmi cu Bawi Jesuh kha a ken kal tawn timi kha ka lung ah chuah tikah ah chuak ṭhan ko lai ka kal ko lai a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih a ken rak kalnak si kal ve ko lai ka ti ni lin lakah khan ka hun kal ve kan Bawipa Jesuh Khrih kha cuticun ka hin aa chok tawn i makha Bethlehem ah a chuak natein Nazareth khua a ṭhan tikah khan Jerusalem a va kal tikah hin meng sawm lo nazi 30 bak a kal ka tuak hi kei me ke in khual tlawng tawn mi ka si ve nan i zetzat dik nan kal tawn hnga e kei hi ka ṭhawn bik ah nikhat ah meng 20 le meng 5 cu ka kal mu e Hakha la sak ta hrawng hrawng si men lai ma ke ka ke in ka kal ve mi khi si anih zong kha hei ruat hmanh u ke 30 hours bak khi a ke in a kal tawn timi kha kan hmuh e ka hin Mary lei sinah hin hun kal ṭhan u. So Mary hi kum zat a si kan ti kum 33 le 15 karlak si an ti. A ṭih cian an chim kho lo mu. 33 le 15 karlak si mi sifak fa a si mu. Khi educated zong a si lo mi har te khi a si ve mu ma kha kha si. Ma cun Mary nih khan a nau na poi lan ti ti khan Mary nih khan a khuaruahhar tuk vancungmi cu a thawh i zeiti ngaknu thiang ka si ṭung zeitindah hihi cu a si khawh lai tiah a ti ngaknu thiang ka si ṭung a ti nini caan ah pakhatnak ah chim ka duhmi cu virgin ngaknu thiang a biapi tuk timi te hi nini caan ah chim ka duh Pathian nih hin Mary hi a rak hmuh dih. Ni caan ah hin a caan caan ah cun pastor nih hruaitu nih anih hi cu thla cam kho bak lai, anih cu thawngṭha chim ko lai, anih cu hi tuah kho lai tiah kan in fial tawn hna. A caan caan ah cun pulpit committee thar hoi nai nih anih nan fial bal lo ti kan kan fial ko eh anih kha a tuah a tuah duh lo eh vai kha ti a cheukhat cu ah ka nu bawi ani na fial khan cu aa pum lai lo an ti mu ti bantuk kha si to e ma kha si sinan tein Pathian nih cun a rak i ngiat cang kan nih minung cu leng len kan i thei lo nan tin Pathian cu kan chung hi a rak kan hmuh dih i Mary nih zeiti virgin ka si ṭung zeitindah ma cu si khawh lai zeitik hin dah a hun si lai a ti Virgin timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak a biapi tukmi si. Zeicah atu kha zei ka ti kha a kan thlen kan ti si lo ma? Adam fa Adam sual cin a chuah si ahcun khamhtu a si kho lo. No. Cucaah cun Genesis a ngan pathum a hme hlei nga zong hi nu pawl hawi hlei in Pathian hi kan kan lawmh tuk ding si kan ṭuan ding si ti zong ka timi kha nu cu Eve cu misual Satan nih tukforh khawh mi ah ho paoh nih ruah dih le hmuh dih le bia rep hmanh chim awk tlak lo ah an kan chiah i upa chung zongah thim awk tlak lo in an kan chiahmi kan si ko na te hin kan rak palh ngai ko ngan te hin Pathian nih an chambau te a rak kan hnon lo i te zeitin dah hun ti colh Genesis a ngan pathum he hlei nga kha zeitin dah ti colh Satan kha zeitin dah ti colh nangmah nih zeiti nufa kha a kedil cuk naa zuam lai i nufa nih khan zeiti na lu in rial an i zuam ve lai e ti Bawipa min thangṭhat in ko seh. Mah lawng si lo Isaiah ngan pasarih a me hlei liang va zoh u virgin ngaknu thiang nih fapa khamhtu a hrin te lai timi kha um. Ni ni caan ah hin a kan khamhtu ding hi misual si ngah lo. Adam sual ci si nga lo. Virgin nu nih a hrin ding kha a biapi tukmi kha si. Tikah Pathian cu aa palh kho lo i ah virgin pei ka si cu a ti. Joseph he an i ṭhium lai ti kha theih dih. Mah hin khua ka ruat i ai ze um, rak palh sual cang salo te kan nih hoina kha cu minung cu kan, kan thei kho lo cu mu ha sima mah lio i ani he ka simi khan ma ma kha ka pawi lai hei ti hrawng hrang khin ruah fawi the cu salama na ti ani cu a thiang tuk a thiang tuk mah cu virgin ka si tung zeitindah ka pawi khawh lai tiah a hun tinak te kha a si i virgin si hi a rak biapi taktak mi si timi te kha kan nih kan sualnak vialte tlanhtu ding ah hin te Adam sual ci a rak si lomi te kha a rak biapi tukmi si timi te kha pakhatnak ah chim ka duh. Cu a pahnihnak ah khan zeitindah a hun ti kan ti si ahcun vancungmi nih cun a leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fapa cu Pathian fapa tiah ti a si lai e ti. Amen. Makha tunai kan chimmi si. Thiang Thlarau na cungah a phan lai te aa fu lai i a zeiti makhan aa fu lai hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian fapa ti si lai e tiah timi kha a si. Ni caan ah Luke medical doctor ka hun timi research a tuah tumi a si ka timi kha te ni ni caan hin a cheukhat nih cun virgin fa a si lo a timi an tampi maw sinain ti khan atu ka chimmi ka si virgin timi a rak biapi tuk i Thiang Thlarau in ti Thiang Thlarau a cung a phanh hnu lawngah mah hnu lawng khan fa a pawimi si mah ca cun Pathian fa tina a kan khamtu tina kha a rak si i Thiang Thlarau timi hi Thiang Thlarau lo hin a si kho lomi kha si nai zong ah kan fapa nih thawngṭha chim kha mi tampi nu zia Pathian an thangṭhat khawh hnga lo timi khua ka ruat ka theimi cu aw an chungah Thiang Thlarau um lo timi hi ka lungfiang e a ti. E Johan a ngan 18 a me 26 zong ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a kal lai zong khan ṭha tein a kan cah tak. Thinphang hlah u, Thiang Thlarau nih aan umpi hna lai. Nan fian lomi amah nih aan chim hna lai a ti. Lamkaltu a thihnak a thawh ṭhan nu zong khan zeiti Thiang Thlarau nan sinah a phan lai i ṭhawnnak nan ngei lai i vawlei cung khuasik pak ka tette nan si lai e ti. Hi Thiang Thlarau hi zeizong vialte a tuah khotu si. Dawtmi u le nau hna, ni na chim ka duhmi cu Pathian hi zeizong vialte a sertu Pathian a si. Van le vawlei a ser nangmah le keimah zong a kan sertu si i pa loin Mary nau inn chungah fa a ser khawh timi hi zumh lo awk pakhat hmanh um lo. Kan zeizong vialte kan zeizong vialte a sertu si. Khuaruahhar bak hi kan si. Kan pum chung thilri vialte a sertu cu amah Pathian kha a si. Cucu ka hin fa a pawi khawhnak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Ni ni caan zongah kan nih zong Thiang Thlarau ṭhawnnak hi hopaoh a herh ciomi lawngte kan si. I nai zongah ka hin zeilo zong nih sia Moses zong nih chim kha mu. Thiang Thlarau chung i ummi cu Moses zong kha a hun chuak i a ti cu mu Luka thawngṭha dal hnihnak khan um kha biakinn chung te me Joseph le Mary nih an hun kalpi ah khan te ma khan zei si Simeon timi kha Mah kha Bawi Jesuh Khrih te a chuahka te a no te mi kha takaw aw khamhtu a ti a biak khawh cu. Ena timi kha a va nih a thih takmi kha chun zan biakinn i thla a cammi nih khan Bawi Jesuh Khrih bawhte kha takaw a biak cu dawtmi le nau hna. Thiang Thlarau an khah tikah cun an hngalh cu khamhtu timi kha an hngalh cu aw ka thih hlan ah ka hmuh mu tiah an lawm tuk cu. Cu lawng si lo, Elizabeth le hika a ngan pakhatnak a dang deuh kan hun zoh cu Elizabeth le Mary kha te an hun i ton bak khan zeitin a um an chungah khan nau kha dok a cawl veve cu. Thiang Thlarau khah tikah cun pakhat le pakhat i theih a si. Pathian kha lawmhṭi a si, thangṭhatṭi a si. Dawtmi le nau hna, Thiang Thlarau ṭhawnnak hi hopaoh nih kan herhmi si. I hika zawn ah hin a pathumnak ah mah cu pahnihnak ah cun Thiang Thlarau, Thiang Thlarau ṭhawnnak kha Mary cungah khan a phanh tikah khan a phanh lai i cun fa na pawi lai a timi ti kha chim ka duh. Cun a palinak ah zeidah chim ka duh kan ti si cun hi hlei ah na rualchan Elizabeth kha a tar lei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo ee ti. Zeizong vialte a tuah khotu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Zeihmanh a tuah kho lomi lo. A cingmi nu zong kha fa ngeihter ee ti. Maw fa ngeihter ee ti. Elizabeth te kha Zechariah kha tlangbawi an si. Fa nei khal lomi hmai kha bak lo cu. Fa na ngei lai ti man khan tlangbawi pi a simi Zechariah man kha a zum lo. A zum lo i na zum lo ca hin fa na ngeih hlan lo holh kho lo na um lai a ti. Maw Nate Mary kha cu a zumh zeitindah ka pawi lai ti tu kha a hal mu. Kan zum lo a ti lo mu. Ani Zachariah cu kan ti kan a zum lo mu na kha sin. Zeizong vialte a tuah khotu kan Pathian kha a si. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh hi a um lo timi te kha chim ka duh. Cun mah kha a tang deuh kha zeitin ti cu Mary nih a thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko na chim bang cun ka, ka, ka cungah si ko seh tiah a ti. Vancungmi nih cun a kaltak a ti. Hika zawn ah hin Mary nih zeiti Mary nih hun timi cu Bawipa Bawipa salnu pei ka si ko cu na chim bantuk na bia bantuk ka cungah tlung ko selaw a ti. Nini caan ah hin Mary nih hin te ah mah bantuk cu a phung bal lo a ti bak lo. Nini caan ah khua ka ruat i kan rianṭuannak tampi chungah hin kan khi kan atu nai khan kan Bawipa Jesuh Khrih ka thlen ding ah a ra ko na tein kan i thlen khawh lomi te hna te kan i thlen khawh lomi te hna ka ruah tikah hin zeitindah kan um tawn a cheukhat cu tuah balmi phung a si lo kan tuah bal lo kan tuah tawnmi phung lo te hi tuah kan thiam Maw? Cu lawng a si lo, Mary hi dawtmi u le nau hna, mah lio caan i va ngeih lo i fapaw hi a fawi bak lo. A risk taktak. Mary nih hin, oh, ka tlangval, Joseph he mah tluk i kan i duhmi kan i um cang lai ka timi amah hi i phiat lai cu a si khawh ṭung lo, a ti bak lo. Ni nih caan ah Mary a zumhnak le Bawipa sin aa toidornak hi cawn phu tuk si ka ti. A cheukhat cu keimah zong ka si tawn. Maw Pathian sinah ngaihthiam kal tawn. A cheukhat cu zeiti pakhat khat si tikah ah ma cucu ka nei. A min cu ka chim lai lo ya cun pakhat khat khan an ṭhih cio sual na lai maw? Keimah tu khan si ko sala. Pakhat khat tu si tikah ah ma cu si deuh, kha si deuh. Mary ca hin va ngeih lo i fapawi hi a community nih hin zei si Moses law ah zei si thil lak in lungcheh ding bak si. A dawtmi Joseph he i ṭhen ding si. Atu lio hin nan tlangval nan duh tukmi kha kan i ṭhen ding si nan duh lai ma? Ngaknu pawl ha Nazi pakhat pahnih na na date tlolh ding man kha duh lo kho men cu. Te anih bak cu te zeitluk in dah maw a ca ṭih a nun. Oh Bawipa na chim bang cun si ko selaw tiah a ti. Zumhnak le nawlngeihnak hi te khi khuaing mu tangka pia bantuk pan le khong mu mah bantuk si e ti zumh timi ahcun nawlngeihnak hi aa tlai colh e ti si dawtmi le nau hna ni ni caan ah Mary nih a si bal lomi vawlei cungah um bal lomi a thih ding zong a simi ningzah vialte zong aa huah dihmi kha aw kei cu Bawipa salnu pei ka si ko cu Bawipa nih a ti ning bantuk si ko selaw a ti. Ni ni caan ah hin tah kan nih tah kan ti kho ve hnga ma dawtmi le nau hna. Pathian nih a kan dawt tuk. A fapa Jesuh Khrih rak thlah cang hi mu. I kan Mary nih a hun zum i nawl a ngaih tikah hin khuaruahhar in te Thiang Thlarau kha a hun i fu i khuaruahhar in a chungah nau a pawi i kannih vialte khamtu dingah ni ni caan ah a hun chuahmi hi a si. I Bawipa nih a kan dawt tuk. Atu ka chim cang bantuk khan thlen ding ah a ra, zei thlen ding dah a ra? Adam fa nangmah nih ka sual lo na ti ko lai ten te Rom chungah khan rak ra u Rom Rom a ngan panga chungah khan tampi aa ṭial hlei nga zong khan ti Adam sual ci sinak zei si Pathian fa si dingah a kan thlen. Cun zeidah a kan thlen rih? Nawlbia tang umnak chungin zei si under the law chungin zei si under the grace vel tangah kan, kan status vialte kha thlen dih. Kanmah tuahsernak tel loin amah Jesuh Khrih kan zumhnak in cu vialte cu a kan thlenpiak dih. Muihnak chung i mui padap in zeihmanh hngal lo kan umnak kha ceunak chungah a kan ṭhial i a thur tukmi, a sual tukmi te, a sual tukmi kha te thiang tein amah nih khan a kan ṭawl dih. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Ni ni caan hin dawtmi u le nau hna, Pathian nih a fapa Jesuh Khrih a rak thlahmi hi kanmah thlen ding, kan status vialte thlen dih ding si atu lai ka chim dih cang. Dawtmi u le nau hna, kannih tah kan cohlang maw? A biapi tuk. Mary bantukin kannih tah kan thinlung chungah Bawipa hi kan zum dih maw? Bawipa na bia bantukin si ko seh kan ti maw? Isaiah chungah cun zanvah kan kal lengmang kha uktu bawi ah a rak thlah ti si. Kan thinlung chungah uktu bawi ah kan i chia taktak maw? Amah Khrih kan zum a si ahcun Korin kuat nih a ngan panga me lei sarih ah mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si ti. A nunning hlun kha a lo cang, mi nunning thar kha aa thawk cang ee a ti. Na pawng kha hun i ti tuah u mu. Khrih na zum si ahcun mithar na si cang. Hun i ti tau kha phungchim kha kan i bawm cio hna lai. Se ka lawm tuk dawtmi u le nau hna. Efesa ngan pali 22 24 zongah Pathian he aa lo in sermi nan minung thar kha i hruk u ti. Nan minung thar kha i hruk u law a ti. Number 22 chung zongah a um. Pathian nih cun zeitindah lih a chim khawh lai te number 23 chungah a chim cangmi cu tuah loin a um lai maw? A kam cangmi cu tlinter loin um lai maw a ti. Genesis chung ummi vialte zong te biakam thar ah a tling dih. Dawtmi le nau hna, a rat ṭhan hnga dingmi zong hi a ra lai lo te ruat hlah a ra ṭhan lai. A rat hlan zong ah kan nih kan nunnak a liam khomi si sihmanhsehlaw te hell chung tla dingmi kan status vialte kha te amah kan zumhnak thawngin mithar kan si. Cucaah cun khamhtu ti an i lawmh khunnak vialte hi a si timi te hi nan sinah ka hun nolh ṭhan. E ka hin Isaiah 43 ahcun a timi sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha aa tlaih peng i tlaih peng hlah u. Bawipa nih a um ciami khan i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuak peng hlah u. Thil thar kha ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang, a hmuh manh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka cun tiva luang kan pek hna lai a ti. Cucu nihin ah khamtu a chuak kan ti kan i lawmhmi cu hlan lio pin rak chimmi kha a tingmi kha a si. Nihin caan ah dawtmi u le nau hna, Mary mi sawsawh te a si. Pathian nih hin Pathian nih kan dihlak te hin Mary bantukin kanmah le sinak cio ah hman a kan duh dih. Pathian nih a kan dawt dih. Amah a rian ṭuantu ding ah hin a kan sawm cio dihmi hi kan si. Ka tuah kho lo timi kha Pathian fialmi ahcun dawtmi u le nau hna phang hlah u, a um hrim lo. Amah Pathian nih an fial hna paoh cu amah Pathian aa phuang ko lai. Moses kha ruat hmanh u. Moses kha zeihmanh a tuah khomi si lo. Pathian nih a fial tik paoh khan te khuaruahhar thil kha a tuah lengmang ko. Kha bantuk kha a si. Nini caan ah Pathian thil ti khawhnak kha nangmah nih limit na tuah lo ding kha a biapi tuk. Nangmah kha i zoh in ka tuah kho lai lo ti si loin Bawipa kha a zoh lengmang mi kha si hna usih timi te kha chim ka duh. Nini caan ah hin a donghnak ah chim ka hun duhmi cu zumtu kan si tikah ngaihchiatnak harnak a phunphun kan tong lai. Kan tong cuahmah. Keimah zong hi a tong lo tiah ka ruat thlau, ka tong cuahmah. Asinain tehin ka hun i lawmh chin lengmang mi cu a hlei in atu zong a si ko. nan theih bantukin ka fanu le pathum ka ngei i an pathum in van ngei dih i keimah nakin an darling an dawt deuh cio hna cu. Kha a si ding si ko cu si lo ma. E ka hei ka hei chim duhmi cu keimah lawng te ka um ah hin pei zumtu ka si le Thiang Thlarau nih a kan umpi hi kan hei i miak tuk timi khi ka theih chin tik hin Pathian hi lawmh lo um kho lo cu ka nuamh zungzal cu ho hoi ka hngar lo cu Pathian na ka dawt tuk e ka ti zingka ka thawn Bawipa ka lawm tuk e ka ti. Cucu harnak tampi kan ton ko dawtmi le nau hna. Nini caan ah na ngaihchiatnak um ma, na harnak um ma, Bawipa nih a ka daw lo te ruat hlah. Mary kha a thimmi nu kha thluachuah tampi Pathian nih an pek a timi nu kha vel a ngeimi nu kha ti har loin um lo kha a har tuk, a tuar tuk. A fapa kha a dang cu kan chim duh lai lo mu. A fapa kha a hmai bak an ṭhuat kha hlan ah ka chim bal cang kha. An tuk an velh a fah ning fale re ru vailam cung tah i tiang zong zoh kha a fawi ṭung lo. Mary nun a fawi lo, nau a pawi bak in a fawi lo. Atu ka chim cang kha Nazareth in Bethlehem kal a fawi lo. Meng 90 ke kal a fawi lo. A fawi tuk te ruat hlah u. Atu ah zoh tuah hi nau kan ngei sizung ṭha ṭha kan ngei. Annih cu cawkawm Bethlehem ka va phan ve khin tang ah si. Hi kan tam tuk sau zong kum kho lo. Cawkawm ah dawkaw nau ngeih cu a fawi ṭung lo, tlun inn ton ṭung lo. Nizan zong ah Lianpi pa nih a kan kha Bawipa ca hmunhma kong bawi zeite Bawi Jesuh Khrih chuah lio ah ti ton khawh tuk ding a rak si hnga a tlolh tu cu hotel in zei si kha tawhtlaitu ti si ka lo ma kha hotel cawngtu kha mu kha an rak ra cu mu kha a pawpi he e kha a pawpi he zaangfak tuk si ma hi cu zei si ma maleng khan te zong it ko se an ti kho bak ve lo cu salama hotel a tuahmi cu a business cu zei si tangka hmuh tangka hmuhnak lawng te an tuaknak ah khan nau pawi zong kha dawt le zaangfah an tuak kho ti lo. Cawko mah chuak Herod kha si rih thinlung chung Pathian cu a hmuh dih. Herod nih ka thah lai ti kha a theih cang. Mifim pawl kha zeiti Herod lei kal ti hlah u ti tha a tim a theih. Joseph kha chim Egypt a tlikpi ti Pathian cu kan hmuh dih. Mary virgin si zong theih, Herod nih thah tim zong theih. Mary a tuar tuk lakaw a tuar tuk. A fapa thih vailam cungah a cuanh rih. Dawtmi hna, zumtu thimmi kan nun hi a fawi lo, a fawi hrim lo. Mah lio caan i na ngaihchiat tuk na har tuk caan ah khan Mary nun te kha ruat law Pathian nih zei thil lian ngan dah ka cungah a tuah lai timi te kha lungsau tein hngak ko hna usih timi te kha sawm kan duh hna. Bawipa cu a biakam a tlolh bal lo, an dawt tuk hna. Ni ni caan ah hin UN refugee sok paoh in UN khat hmuh si lo. UN khat a hmumi paoh kha visa an hmu lo. Visa a hmumi paoh zong hi ram ṭhan phan lo. Sihmanhsehlaw kannih kan van ṭhat tuknak cu Jesuh Khrih na thinlung in ka na cohlan i na khamhtu ah na zumh bak khan cun automatic bakin Pathian nih a fa an cohlan. Amen. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cu caan kannih cu kannih cu zumh te kha si ko ni ni caan ah kan ca kan status vialte thleng dih dingin Pathian nih a kan dawt tuk i a Fapa Jesuh Khrih a rak thlami te hi cohlang hna usih law nifatin te kan nunnak ah kalṭi umṭi zungzal ko hna usih law timi te kha nan sinah chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi nih khat Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.